Bueno, entonces, mientras que se van conectando la gente, repasamos otra vez, ¿verdad? Entonces, el R3 entonces puede ser fisiológico. Entonces, ¿dónde está el R3? Es la pregunta, ¿verdad? Está después de R2. Entonces, ¿por qué? Porque tiene que volver ya otra vez la sangre. La sangre tiene que volver a cargar al ventrículo. ¿Está bien? Entonces, vamos a esperar que se conecten algunos más para que no se pierdan tanto. Eh, entonces, sí o sí tienen que saber qué significa R1. Les voy a preguntar en el examen qué significa R2, qué significa R3, qué significa R4, dependiendo del grupo que tenga que rendir ese día, ¿verdad? O sea, pero sí o sí va a caer de alguna forma el significado, porque eso tienen que manejar, o sea, eso les voy a preguntar sí o sí, ¿verdad? De eso. Entonces vayan, yo lo que quiero que entiendan, ¿verdad? Si entienden, es fácil. Dibujen entonces, tienen que dibujarlo. Bueno, a mí particularmente me es más fácil todo dibujando. No importa si tu dibujo es feo, la idea es que vos entiendas, ¿verdad? Eso no interesa. Bueno, entonces, el R3, seguimos, indica el final del llenado rápido cuando el ventrículo se asustó y dio un ruido. Acá no hay cierre de nada, o sea que acá no es escuchar el cierre de algo y esas cosas, no. Acá es el corazón mismo, ¡boom!, se asustó y hizo un ruido. ¿Está bien? Bueno, vamos a mirar el dibujo anterior porque acá no les puse nada. ¿Dónde está R3, gente? R3 está después de R2 en ese momento de la diástole, en ese momento que se está llenando, porque eso es, ¿verdad? Cuando se llena el ventrículo se asusta, eso yo les dije, ¿verdad? Bueno, se llena el ventrículo, hace boom, y entonces vean en mi dibujito, está en diástole. Entonces van a asociar ese nombre. ¿Está bien? Entonces, yo escucho. Ah, ¿y por qué es fisiológico en estos pacientes, verdad? ¿Por qué? Porque en los niños el mecanismo circulatorio es diferente, es más intenso. ¿Está bien? Entonces, en ellos, nosotros vamos a ver qué tipo es más intenso. O sea que es más rápido, si quieren decirlo. Lo mismo en las embarazaditas y en los jóvenes, ¿verdad? Entonces, si en el resto yo veo algo raro, ya me tiene que llamar la atención ya. Creo que ahora se conectaron más. Bueno, eh, entonces vean, ahí está el R3. Entonces, pero algo también le puede pasar a mi paciente y eso hace que su corazoncito mande más sangre, ¿verdad? Pero si no es en esa faja etaria, ya me tengo que asustar. ¿Está bien? Entonces vamos a ver los porqués patológicos. Bueno, aunque yo estoy hablando de auscultación normal y fisiológico, para que ustedes vayan entendiendo el contexto, porque después voy a volver a hablar, ya les hablo lo que sería en condiciones patológicas se puede detectar el R4. Entonces ya quiero que manejen los 4 ruidos ya, ¿verdad? 2 fisiológicos sí o sí y 2 patológicos en la mayoría de las veces.
El R4 es siempre patológico, gente. Es siempre. Voy a tomar un vaso de agua. Ay, perdón. El R4 siempre es patológico. ¿Qué significa el R4? Bueno, el R4 significa contracción auricular. Bueno, ¿qué significa eso? Bueno, vamos con mi mano otra vez. Esto es aurícula, esto es ventrículo. ¿Qué pasó ahí? Bueno, entonces, cuando se abre la válvula auriculoventricular, ustedes ya saben, yo ya les expliqué, que la sangre cae de la aurícula al ventrículo. No se dice así, pero yo le digo que es por gravedad, ¿verdad? O sea que esta sangre que estaba toda en la aurícula automáticamente cae en el ventrículo, por gravedad, entre aspas, ¿verdad? Bueno, entonces cae un 80%, dice el Guyton, ¿verdad? Pero un 20% se queda en la aurícula, no cae todo. Tipo, tenés que chacoallar tu aurícula para que se caiga todo. Ese proceso que se hace de chacoallar de la aurícula para que se caiga toda la sangre al ventrículo hace una fuerza. ¿Está bien? Al chacoallar aprieta la aurícula. Normalmente yo no necesito, perdón, no necesito chacoallar. Esperen, se cayó mi aurícula. No necesito chacoallar, no necesito apretar mi aurícula porque no me interesa vaciar todo esto. Y si hago, lo hago débilmente, fisiológicamente, ¿verdad? Bueno, pero en condiciones patológicas, cuando realmente es necesario chacoallar esa aurícula, cuando es necesario hacer esta fuerza, ¿qué pasa? El corazón emite un ruido más, ¿está bien? Entonces hace esta fuerza, boom, por decir así, ¿verdad? Entonces, la aurícula se contrae con todo y eso hace que genere un ruido y a eso le llamamos el cuarto ruido, que es la contracción auricular. ¿Entienden? ¿Para qué? Para cargar mi ventrículo. Entonces, vamos por partes, yo sé que van a entender. Entonces, vamos a buscar un dibujo. Vean otra vez nuestro último dibujo. ¿Dónde está R4? Sigue estando en sístole. ¿Está bien? ¿Por qué? Porque sístole, ¿qué es? Es llenado ventricular. ¿Y qué hace aurícula? Aurícula, boom, se contrae así para esmagar la aurícula, para apretar y sacar hasta la última sangre para que este ventrículo se llene correctamente, porque estamos hablando de diástole, entonces ahí genera un ruido. Normalmente eso no se tiene que escuchar, pero cuando algo está fallando, sí, yo necesito hacer mucha fuerza y se escucha. ¿Está bien? Entonces, decimos que hay, entonces es en diástole. Entonces atiendan, hace esta fuerza al ventrículo, perdón, la aurícula, se llena mi ventrículo, se vació mi aurícula y ¿qué tiene que pasar enseguida? Tengo que cerrar esa válvula auriculoventricular. Cierro mi válvula auriculoventricular y ahí se genera el primer ruido cardíaco, que es el cierre de la válvula auriculoventricular, que es R1. Entonces, ¿por qué voy a eso? Generalmente, cuando estamos escuchando R4, siempre está cerca de R1. Entonces, R4, R1 ya. ¿Por qué? Porque aurícula hizo su máximo esfuerzo. Hizo contracción, ¿verdad? Sacó toda la sangre y enseguida ya yo tengo que cerrar esa válvula auriculoventricular. Entonces, siempre le van a encontrar acompañado, cerca, junto. Y ahí sí parece un caballo, gente. Porque escuchás algunas veces R1, R2, R3, R4 enseguida, R1 ya otra vez, ¿verdad? Y eso sí o sí les va a asustar, ¿verdad? Porque no es fisiológico, ¿verdad? Entonces,
recordando otra vez qué es lo que es R4, es la contracción auricular. Entonces, esos 4 conceptos quiero que sepan, tanto para la vida real como para el examen, ¿verdad? ¿Qué es R1, R2, R3, R4? Entonces, vayan dibujando si es que creo que más o menos traté de explicar lo máximo que pude siendo un aula virtual, ¿verdad? Pero igual dibujen otra vez. Entonces, ¿qué es lo que es R4? Aparece en la diástole, sí, porque se está llenando ventrículo, justo antes del R1, ¿verdad? Porque después se cierra, después del R4 se cierra ya la válvula auriculoventricular. Coincidiendo con la sístole auricular, sí, con la contracción auricular, es siempre patológico, ojo con eso, no así el R3. El R3 puede ser fisiológico o patológico, dependiendo quién es mi paciente. Entonces, pero el R4 sí es patológico, el R4. Se ausculta mejor en el ápex. ¿Por qué se ausculta mejor en el ápex? Dice, ¿verdad? Porque nosotros ahí es donde le tenemos a lo que es la aurícula. Entonces, un poquito más arriba, en el corazoncito, la auscultamos mejor y vamos a auscultarle con la campana del estetoscopio. Entonces, nosotros le tenemos al diafragma, esto le tienen al esteto, esto es más grande y está la campana que es más chiquitita. Entonces, mejor es con la campana. Entonces, pero profe, voy a estar cambiando. Ustedes primero la auscultan todo con el diafragma, gente. Acá tengo que mostrar. Con el diafragma, que es el más grande. Pero después se van. Decime, Isabeli. Te escucho. Podés tener taquicardia patológica y escuchar el R4, sí. Pero la taquicardia también puede ser fisiológica. Si yo ahora me pongo a correr, sí o sí voy a entrar en taquicardia. Porque capaz que un 120 fácilmente entre, ¿verdad? Pero eso no quiere decir que escuche sí o sí R4. ¿Está bien? E, prof, então, onde mais? Em que patologia que a gente vai escutar o R4? En donde hay alteraciones cardíacas ya. Ahí ya nosotros vamos a escuchar. Pero ojo con el concepto de taquicardia. Taquicardia es aumento de la frecuencia cardíaca y bradicardia es disminución de la frecuencia cardíaca. Pero eso no quiere decir que yo siempre voy a escuchar, o sea, que siempre hay un problema. Las taquicardia Uhum. no siempre me van a indicar, ¿cómo les voy a decir? Que algo está mal. Entonces puede ser un aumento nomás, o sea, porque vos hiciste ejercicio, eh, vos agarrás y escuchás un aumento en la frecuencia cardíaca. Entonces, pero no siempre te va a indicar que esté mal. Entonces, ¿cómo va a ser tu taquicardia? Vos escuchás R1, R2, pero mucho más rápido. Entendi. ¿Entendés? Entonces, no siempre asocien lo mismo bradicardia. No, mis pacientes, por ejemplo, atletas, eh, ellos siempre van a tener fisiológicamente una bradicardia, ¿verdad? Entonces, no, ¿cómo le voy a Não é decir? patológico. No, no, es patológico. Cuando es ahí lo que yo tengo que entonces desesperarme, ¿verdad? Entonces, ese es el problema, ¿verdad? Entonces, eso siempre vean, ¿verdad? Entonces yo, pero cuando escucho R4, sí, ahí ya me voy a asustar ya, de que algo no estaba tendo bien, ¿verdad? Entonces, generalmente los problemas son auriculares, ¿verdad? Ahí es donde me está traduciendo esto, ¿verdad? Pero no es tan común, entonces, pero sí puedo escuchar. O sea, los problemas en sí están en la aurícula, por eso están necesitando expulsar más sangre. Bueno, entonces se ausculta mejor en el ápex con la campana y traduce situaciones de baja distensibilidad ventricular, ¿verdad? Bueno, ahí abajo yo les puse 2 términos que después voy a desglosar mejor, pero ya quiero que vayan sabiendo, ¿verdad? Que se llama clic sistólico
que es la apertura de la válvula sigmoide. ¿Se acuerdan que yo les dije que las aperturas no se escuchan fisiológicamente, tanto de la válvula sigmoide con la válvula auriculoventricular? Bueno, entonces, ¿qué pasa? Yo puedo tener como ruido patológico un clic sistólico. Entonces, eso significa la apertura de la válvula sigmoide. Y cuando decimos que es chasquido, sí, Andresa, te explico otra vez. Cuando decimos que es chasquido de apertura, el nombre se llama chasquido de apertura, es cuando se está abriendo la válvula auriculoventricular. ¿Está bien? Entonces, volvemos otra vez. Ambas válvulas sí o sí se tienen que cerrar, se tienen que abrir. Pero cuando se abren, no tienen que generar ruido, no tienen que generar. Fisiológicamente, si se genera, decimos que es patológico y tienen un nombre propio. Cuando son las válvulas sigmoides, tanto aórtica como pulmonar, yo estoy diciendo que es un clic sistólico. Cuando son las auriculoventriculares, tricuspidia y mitral, se llama chasquido de apertura. Ese es el nombre que recibe. Entonces, les voy a dibujar a mano después y le voy a mandar por WhatsApp a las delegadas, todas son delegadas, sí, a las delegadas. Entonces, más o menos ubicándole en el tiempo, chasquido, R1, R2, R3, R4, para que más o menos tengan una idea. Es lo que está en el dibujo, pero le vamos a insertar nomás, para que sea un poquito más didáctico. Bueno, me preguntaron, ¿el clic también es R4? No, el clic no es R4. Solamente clic sistólico es solamente cuando se abre la válvula sigmoide, cuando se abre. Está bien. R4 se llama R4. R4 no tiene otro nombre. O sea que, ¿y a qué corresponde? Corresponde a la contracción auricular. Vamos a dibujar entonces, para entender qué es lo que es R4. Aquí, se me fue la pantalla. A ver, a ver. Acá creo que va a entrar mi dibujo. Dibujamos. Esto es vena cava. Esto es aurícula. Voy a dibujar chiquitito nomás mi aurícula para que me entre todo. Acá abajo le tenemos a los ventrículos, ¿verdad? Porque son ventrículos. Bueno, este espacio es mi válvula auriculoventricular. Bueno, la sangre llega de la vena cava o de la arteria de la vena pulmonar, derecho o izquierdo, tanto faz. Acá de derecho o izquierdo, tanto faz. No importa en ahora. Bueno, viene la sangre y al abrirse la válvula auriculoventricular, la sangre cae a los ventrículos. Entonces vamos a llenar nuestro ventrículo de sangre. Bueno, pero ¿qué pasa? Cuando se abre esa válvula auriculoventricular, la sangre cae por una presión normal que tiene la aurícula. Tipo, se abrió y ¡boom! Se cayó la sangre, sin problema. Entonces, eso corresponde a un 80% del total de sangre que tiene que tener mi ventrículo. ¿Está bien? Entonces, se llena el ventrículo. El ventrículo ya está feliz con esa cantidad de sangre. Pero sobra todavía acá una cantidad de sangre dentro de la aurícula. ¿Está bien? Sobró un poquitito. Esa sangre tiene que salir todo, por decir así, de la aurícula. Tiene que salir todo. Pero,
Volvemos otra vez, pero hay un problema. Este ventrículo, con ese 80% que se llenó, agarra y dice, yo ya no quiero sangre, dice el ventrículo. Yo ya no quiero sangre, le estoy explicando mejor para que entiendan, le estoy dando más detalles. Yo ya no quiero sangre porque, ventrículo está diciendo, escúchenle al ventrículo, yo ya no quiero sangre porque tengo demasiado mucha sangre y no puedo distenderme más. No puedo, porque el ventrículo tiene que distenderse, no se olviden que el ventrículo es gordito, más gordito que las aurículas. Y hoy estoy muy cansado, dice el ventrículo. Tengo creo que un problema y no puedo agrandarme. Lean entonces ahí dice, situaciones de baja distensibilidad ventricular. Entonces el ventrículo dice, no, yo ya no quiero recibir sangre. Estoy un poco duro, dice, ¿verdad? El ventrículo. Pero aurícula le dice, no. Aurícula le dice, no, yo tengo que mandarte toda esta sangre porque me va a llegar más sangre y no tengo capacidad, dice la aurícula, ¿verdad? Entonces le dice al ventrículo, te voy a mandar toda la sangre, le dice. Entonces, ¿qué hace aurícula? Te voy a mandar toda la sangre, le dice aurícula. Aurícula agarra y hace una fuerza, ella misma aumenta su contracción y se esmaga, por decir así. Imagínense lo que yo le estoy diciendo. Y hace una fuerza y le dice, toma toda la sangre, le dice a ventrículo la aurícula, ¿verdad? Yo no quiero más esta sangre que sobra. Pero como ella se enoja, la aurícula se pone así brava, por decir así, al hacer esa fuerza, hace una contracción auricular y ese momento en donde ella hace una contracción auricular más fuerte de lo normal, ¿por qué hace más fuerte de lo normal, gente? Porque ella necesita mandar con mucha fuerza al ventrículo, ese ventrículo que no se distiende, que no quiere recibir sangre. Entonces, cuando vos tenés que luchar contra una presión mayor, ¿qué haces? Tenés que aumentar tu fuerza, ¿verdad? Entonces, al aumentar su fuerza aurícula, hace un ruido cuando se contrae y es eso lo que nosotros escuchamos como R4. ¿Está bien? ¿Por qué lo que hace mucha fuerza aurícula? Porque el ventrículo no le quiere recibir, ella tiene una resistencia. Entonces ella tiene que aumentar su fuerza. Normalmente eso no ocurre. ¿Por qué? Porque el ventrículo siempre quiere recibir mucha sangre, el ventrículo se distiende bien normalmente. Normalmente, si no tiene ningún problema. ¿Está bien? Pero ahora ventrículo tiene un problema, no quiere distenderse y aurícula entonces tiene que hacer mucha fuerza para mandar esta sangre y decirle, toma toda esta sangre, ¿verdad? Entonces ahí lo que se genera un ruido al hacer contracción auricular, a eso entonces le llamamos cuarto ruido o R4. No sé si ahora un poquito más se entendió. Me avisan nomás y repasamos otra vez. Entonces ahí se descarga todo, viene toda la sangre hacia acá y esto entonces se tiene que, no sé dónde se fue. Esto se vacía por completo, ¿verdad? Y se llena todito mi ventrículo, aunque él no quiera, ¿verdad? Aunque él no quiera. Entonces, y ahí empieza otra vez el ciclo. Una vez que se llenó todo el ventrículo, ¿qué pasa? Cerramos esto. Ahí le puse en azul. Cerramos y empieza el R1, ¿verdad? Cierre de la válvula auriculoventricular es R1. ¿Está bien? Bueno, despiértense para un lunes. Bueno, seguimos entonces. Acá entonces le puse un video donde tenemos R2. R2 parece un alargamiento entonces de lo que sería R3, perdón. Un alargamiento del R2. Acá les puse otro, no sé si escuchan. Ahí tenemos R4. Siempre va a estar cerquita de R1 entonces. O S1. R1, S1 ya les dije que todos son iguales.
Acá sí que es peor la situación. Esto si escuchan sí o sí lo se van a asustar. No se preocupen, no crean que no se van a asustar. Todos nos asustamos. Bueno, ¿cómo vamos a ocultarle, gente? Siguiendo nuestra clase. ¿Cómo vamos a ocultarle a nuestro paciente? Metodología de la ocultación. El ambiente y los elementos adecuados tenemos que tener. Una habitación tranquila, sin interferencias sonoras. Aunque eso muchas veces no ocurre en la vida real, en la urgencia, ¿verdad? Vos nomás tenés que concentrarte en lo que estás escuchando. El paciente en decúbito dorsal con el tórax descubierto. ¿Por qué? Porque la ropa, el tejido de la ropa muchas veces puede interferir y eso no se escucha bien entonces. Entonces hay que descubrirle al paciente, siempre cuidando el pudor del paciente, principalmente en las mujeres, ¿verdad? Ya saben eso. El examinador se ubica a la derecha del paciente, se ausculta de forma inmediata o más comúnmente con el estetoscopio vía auricular de membrana y campana. Entonces, el estetoscopio tiene dos lados, ¿verdad? Generalmente, ¿verdad? Entonces, tenemos lo que es la membrana o el diafragma y tenemos la campana más chiquitito. Ustedes saben que el estetoscopio tiene una forma para cambiar eso, ¿verdad? Entonces, ustedes le giran esta parte del, de la manguerita, creo que se dice, ¿verdad? Entonces, y ven entonces qué lado está abierto, qué lado está cerrado, al auscultar, ¿verdad? De forma sistemática, como siempre, todo organizadito y con conocimiento de los focos y áreas de ocultación que ahora les voy a mostrar. El estetoscopio se pone de esta forma, o sea que el estetoscopio tiene su, no sé si consiguen ver, tiene su, no sé cómo se dice, su forma igualita a nuestro canal auditivo, ¿verdad? Entonces, así se pone, ¿verdad? No se pone así, porque si así pongo, no se va a poder transmitir el ruido por la forma del, ¿cómo le voy a decir? Del canal auditivo. Entonces, de esta forma se pone, ¿verdad? Siguiendo el mismo sentido. Esa palabra es lo que no me salía, ¿verdad? El mismo sentido. Bueno, ¿cuáles son los focos de auscultación? Esto tienen que conocer, les voy a preguntar en el examen y para la vida real tienen que saber dónde es lo que van a poner su estetoscopio y de acuerdo a dónde ponen qué es lo que van a escuchar. Entonces, esto es importante. Los focos de auscultación. Empezamos entonces. Existe una mnemotecnia que se llama Mi amor por ti. Entonces, que particularmente a mí me ayudó a recordarme en la época de la facultad. Entonces, acá arriba les voy a escribir. Mi significa mitral. Entonces, mitral. A viene de aórtico. Por, o sea, la mnemotecnia es mi amor, ¿verdad? Amor. Por, ¿qué significa pulmonar? Y ti, ¿qué significa tricuspide? Si los vieron las pasadas del video, se van a acordar. Entonces, mi amor por ti. Mi empieza en la parte baja. Bueno, acá van a verlo. Porque si yo les... Entonces, mi sería así. Vamos primero por la mnemotecnia y después ya nos vamos. Mi acá es mitral. Entonces acá empieza. Mi amor por ti. Eso es lo que tienen que dibujar ustedes en su pecho, ¿verdad? En su tórax. O sea, imaginariamente, ¿verdad? Entonces, mi amor por ti. Esa es la forma. Eso, así yo creo que se van a acordar, ¿verdad? Después ya hay otras mnemotecnias seguro, ¿verdad? Yo nomás no conozco. Bueno, ¿qué sería entonces el foco aórtico, ¿verdad? El foco aórtico, ¿dónde se encuentra? Se encuentra en el segundo cartílago costal, a nivel, mejor dicho, del segundo cartílago costal, junto al esternón costal derecho. Entonces, a la derecha, pero profe, la aorta no es una arteria que se encuentra a la izquierda. Sí, señores, es. Pero
anatómicamente, Dios mío, mi tiempo ya se agota rápido. Anatómicamente, entonces, la salida de la aorta se encuentra lo que es hacia la derecha. Entonces, la proyección que tenemos es en el segundo cartílago costal derecho. También le dicen otros libros segundo cartílago costal paraesternal derecho, ¿verdad? Dependiendo de la bibliografía. Acá hay una divergencia entre bibliografías que les voy a decir enseguida ya. Entonces, junto al esternón, lo que sí que hacia la derecha. Y el foco pulmonar es el segundo espacio intercostal paraesternal izquierdo, prácticamente paralelo a lo que es aórtico. Entonces, paralelo, pero el segundo espacio intercostal paraesternal izquierdo, al ladito del esternón en el segundo espacio intercostal. ¿Está bien? Entonces, eso es lo que tenemos. Después está el foco aórtico accesorio. Ese no entra, gente, en mi mnemotecnia. No entra en mi mnemotecnia, pero es el foco aórtico accesorio o también llamado de ERB. Allá abajo tienen cómo se escribe, ERB larga, ¿verdad? ERB. Que se encuentra en el tercer espacio intercostal paraesternal izquierdo. Prácticamente por debajo del foco pulmonar ya le tenemos al aórtico accesorio de ERB. Después está el mitral. El foco mitral es cuarto, quinto espacio intercostal izquierdo. Cuarto, quinto espacio intercostal izquierdo. Línea medio clavicular. ¿Qué significa eso? Que a la línea clavicular yo le voy a dividir entonces en 3 porciones y la línea media, o sea, lo que pasa en el medio de la clavícula, corresponde a, ¿cómo les voy a decir? Al foco mitral. Eso es entonces lo que tienen. Bueno, seguimos entonces. Después está el foco tricuspideo. Que es el foco tricuspideo, ahí ven, pueden ver, tricuspideo, sería la región sifoidea o parasifoide. Algunos libros hablan de que es, ¿cómo les voy a decir? Quinto espacio intercostal izquierdo paraesternal también creo que dicen otros libros, ¿verdad? Porque más o menos es la región de la sifoides, ¿verdad? Pero nos quedamos nomás con esto, pero yo sé que alguien me va a decir, profe, yo leí algo diferente, ¿verdad? Entonces hay algunas divergencias, pero en la forma de decir los espacios, pero todos son la misma cosa al final. Entonces, en el foco sifoideo es prácticamente lo que tenemos, ¿verdad? O sea que sería ese el lugar de siempre, ¿verdad? Bueno, entonces esos son los focos de ocultación. Por favor, quiero que sepan, recuerden, memoricen, busquen mnemotecnia como mejor les parezca. Bueno, seguimos entonces. Esos son así focos puntuales. Con ciertas patologías como agrandamiento de las cavidades modifican su localización. Por ende, los hallazgos en esta circunstancia no corresponden a los focos clásicos de auscultación. Entonces, yo sé dónde tengo que escuchar. Si yo no escucho ahí, voy a buscar a su alrededor. ¿Por qué? Porque algo le está pasando a esa cavidad, a esa válvula y no estoy escuchando. ¿Entienden? Eso es lo que les quiere decir. Para saber a la auscultación cuál es el primer ruido y cuál es el segundo, se puede llevar en cuenta el pulso carotidio. Que yo les dije que el R1 está ahí cerquita al pulso, ¿verdad? Entonces, para ser más específico, dice que el tono que precede al latido cardíaco es el R1. Entonces, yo siento acá mejor el carotidio porque el latido, el pulso carotidio es lo que mejor se siente. Entonces, yo sentí un tum, automáticamente es lo que escuché en el corazón, entonces eso hablo de R1. Después hay una pausa auscultatoria que coincide con el latido, que es la sístole, ¿verdad? Entonces el segundo sería la sístole ya, ¿verdad? El R2 ya, perdón. Bueno, así como tengo focos auscultatorios, gente, tengo también áreas de auscultación y yo les demarqué acá bien, la imagen es del caíno, pero con algunos detalles, ¿verdad?
Entonces, áreas de auscultación. ¿Qué quiere decir eso? Que yo ahí voy a escuchar mi ruido R1, pero alrededor también puedo escuchar algo raro. Entonces, por eso se llama áreas de auscultación. El otro es foco de auscultación. Entonces, les explico. El área ventricular izquierda corresponde a las características que yo voy a escuchar del ventrículo izquierdo. Se ubica alrededor del choque de punta, que es cuarto, quinto espacio intercostal, en esa periferia. Entonces, yo voy a escuchar los problemitas que tengo del ventrículo izquierdo. ¿Está bien? Pero ¿cuál es más o menos la localización? Desde la cuarta a la sexta costilla izquierda y en sentido transversal desde una línea vertical a 2 centímetros el borde external izquierdo hacia la línea axilar anterior izquierda. Entonces, más o menos todo ese trayecto corresponde a mi área ventricular izquierda. Después tengo mi área ventricular derecha, la zona constituida por la parte inferior del esternón. Ven ahí entonces mi apófisis sifoide, cuarto, quinto espacio intercostal y 2 a 4 centímetros a la izquierda y 2 centímetros a la derecha del esternón. Todo eso es cuando yo quiero evaluar mi ventrículo derecho. Si yo quiero evaluar mi aurícula izquierda, que es un poquitito más posterior, me tengo que ir en la región posterior a la izquierda de la columna vertebral a nivel del ángulo de la escápula y se extiende lateralmente hasta la línea axilar posterior. Entonces, esa área me sirve, si yo oculto ahí, ojo, me sirve para evaluar las características de mi aurícula izquierda. Si yo quiero evaluar las características de la aurícula derecha, ¿dónde voy a poner mi estetoscopio? Se localiza, dice que normalmente 1 a 2 centímetros a la derecha del esternón, hacia la derecha, a nivel del cuarto, quinto espacio intercostal derecho. Entonces ahí yo voy a evaluar mejor las características de la aurícula derecha. Entonces esos son áreas de auscultación diferentes a los focos. Bueno, después está el área aórtica. Si yo quiero evaluar las características de mi aorta, me voy a ir donde ahí ven bien delimitado en rojo, gente. Parte del tercer espacio intercostal izquierdo, o sea que de la izquierda, que es el foco aórtico accesorio, y se extiende hacia arriba, ven cómo sube a la derecha a lo largo del manubrio esternal, sube esa parte, acompañen la imagen, hasta el tercer, segundo, primer espacio intercostal derecho, agarra toda esa parte junto al esternón. Inclusive puede alcanzar la articulación esternoclavicular derecha y la fosa esternal. Toda esa parte entonces agarra. Todo eso es mi área aórtica, cuando yo voy a buscar algún problema en la aorta. Si yo quiero buscar algún problema en la arteria pulmonar, yo me voy a proyectar en ese rojo que está ahí. Se proyecta desde el segundo espacio intercostal paraesternal izquierdo hacia arriba y hacia abajo. Un poquitito arriba, un poquitito abajo. Comprendiendo la articulación esternoclavicular izquierda y el tercer espacio intercostal respectivamente. Entonces, este es el más fácil, para arriba y para abajo de su ubicación normal. Entonces, ahí entonces yo voy a evaluar mi arteria pulmonar, no mi corazoncito, mi arteria pulmonar. Bueno, si yo quiero evaluar la aorta descendente, si yo pienso que hay alguna alteración, yo me puedo ir hacia la región posterior. Vean, esta es una proyección posterior a partir del T2 hasta T10, columna dorsal y zona paraesternal izquierda. Entonces ahí yo me proyecto pensando en la aorta descendente. Bueno, entonces dice que los soplos se auscultan tanto en el área correspondiente, o sea que soplos que son ruidos alterados, en el área correspondiente a la cavidad o vaso que expele la sangre, como en el área de la cavidad o vaso hacia la cual fluye la corriente sanguínea. O sea que de dónde sale hacia dónde se va, pero generalmente los soplos se auscultan con mayor intensidad en la cavidad o vaso hacia la cual fluye la sangre, hacia dónde se va la sangre. Entonces, ¿por qué lo que yo les muestro todas estas áreas de auscultación? Porque después, cuando empecemos a ver soplos, vamos a tener que hablar hacia dónde lo que escucho mejor este soplo. Bueno, eh,
Le ausculto a mi paciente en decúbito dorsal